Malie foi ia te oe upu a lou gutu ma mafaufauga o lou loto. Le Alii e lou papa ma le na totogi olaina o au. Mo le matua le lauga i le mataupu e 16 o le Tusi a Galuega lona fuaiupu e 14. Toe faitauina faapea, Faalogo mai foi ia te i matou le tasi fafine ua mata'u i le Alii, o Litia le igoa o le faatau'ie pauli, o Tuatira lona nuu, ua tatalaina e le Alii lona loto ina ia naunau i upu na tautala ai Paulo. O le manatu autu o le lauga e tusa o le faasologa o le Tusi Faitau Aso mo lenei aso, o le faatau'ie pauli. O le faatau'ie pauli, a seller of purple. Amataga lea o le malaga faamisionare lona lua a le Aposetolo o Paulo i Nuese. Faapea o le fono a le au aposetolo i Anitioka, manaomia ai se isi e alu e ave tusi i Kalatia po o Asia Itiiti ma Ferukia. Oo lea o Paulo ma Sila, taunuu le malaga i Teroa, taulaga vaa o Asia Itiiti. Faapea o le taulaga vaa lea a malaga mai Europa e agai i lalo i Asia Itiiti, po o Asia Itiiti foi i Europa, mapu ai Teroa e malolo ai. A o i Teroa o lea e tau agai le aposetolo i Kalatia. Na iloa ai e le aposetolo le faaaliga, faaaliga o le agaga. Fai mai o le tagata Kalatia ua tu mai ma valaau mai, sau i Maketonia nei, fesoasoani mai ia te i matou. O i ina na sui ai le malaga a le aposetolo e faalagolago mea uma i le agaga o le Atua i lona valaauina. Ua le agai ai i Asia Itiiti, ae agai loa i Europa, le itu i Matu. Ua tuua Teroa ae alu le malaga. Ae a tagai ai i le faamaumauga a Luka, tusi lenei o Galuega, tapenaina e le Atua lana auauna e faalologo ia te ia. Ua alu le malaga e tuuvaa i Samotake i le itu i Matu. E le i malolo ma nonofo ai le aposetolo, na ona afea o Samotake ona toe sauni lea i Neapoli. Neapoli o le talafatai lea o Filipi. E fai mai na o le 2 aso. O ata ia o le tapenaina e le Atua o le malaga, e o faatasi ma le savili ina ia taunuu le malaga. Ae a silasila i le mataupu e 20 ina ua toe foi mai le malaga i le alavaa lea e tasi, fai mai e 5 aso faatoa taunuu i Teroa. Tapenaga a le Atua e tapena ai le tagata faalagolago ia te ia, ia ma le usiusitai o mea o le foafoaga e fesoasoani i lana tagata. Taunuu le malaga i Neapoli, sauni le aposetolo e o agai i totonu o le aai lea o Filipi, pe a ma le 10 maila i totonu mai Neapoli. Filipi o le isi taulaga lea o Maketonia e fa i ai itumalo o Maketonia na vaevaeina e Roma. Agai e le aposetolo e faapea o Filipi, o le nuu lea na malolo i ai fitafita e retire mai le vaegaau a Roma. Tele foi la i tu ma aga faa-Roma aemaise le tapuaiga e tapuai i le Emperor, o le Emperoa, ia, ma nai Iutaia. O totonu la o Filipi, e le matua iloga tele ni tapuaiga vagana le tapuaiga faa-Roma. Ae pei e tele atu faaaoga ai tu ma aga faa-Iutaia. O le ala lea e leai se falesa na afea e le aposetolo, aua e leai se sunako po o se falesa i Filipi. Ona e taaiga uma lava i tu a Roma, o i tu faa-Iutaia. E le mafai ona fau se sunako po o se falesa seiloga e atoa tamaloloa e toasefulu e le afaina pe toafia tinā, vagana ua atoa le 10 o tama. Ua oo le Sapati, ona agai lea o le aposetolo i tua aai o Filipi, na o lo o i ai le vaitafe. E faapea le mau, le vaitafe lea e fai ma nofoaga e fai ai le fono tatalo ma potopoto ai tinā. Ia la ua oo ai ma le aposetolo ma fai ai le isi tulaga e le taliaina foi e Iutaia. Lauga ai le aposetolo ma faailoa le talalelei i tinā o le mea e sa i le tu ma le aga faa-Iutaia, na aoaoina tinā i le Tulafono. Latou mau, poto atu tama i lo tinā, a o se tu ma se aga e taotaomia ai le saolotoga o tinā. Peitai o lea ua faaalia manino i i le amanaia e le Atua o tagata uma. Totonu la o le potopotoga lea a tinā o lo o i ai le tinā lea o Litia. E mea o le tinā faatau ie pauli. O le tinā e sau mai Tuatira, totonu o Kalatia. Masalo o le oo foi le tinā i Filipi, ia a ia o le faaaiaiga o lana pisinisi ie pauli. A o le ie lea, faapea le mau o le ie pito sili lea ona taugata i na aso. Fai le silika viole. E le gafatia e tagata e maualalo lo latou tamaoaiga ona faatau vagana tagata e tele mea latou te faatauina le ie pauli. Ma e faapea le talitonuga o ie lea, ie e laei ai aiga tupu, tagata maualuluga. Lea la e ai filofilo ai i totonu o le potopotoga lea le tinā lea. E fai mai le faamatalaina e Luka le tinā lea o Litia, ua mata'u i le Alii. O lona uiga, o ia o se tinā fai pisinisi, maualuga lona tulaga i le saofaiga, ae iloa e Litia le Atua. Le ala foi lea na naunau ai lona loto, gauai lona mafaufau i aoaoga a le aposetolo le talalelei ia Iesu Keriso. Mai ina ua liua le tinā, ua mu lona loto, ua tatalaina e le Alii lona loto. Augani lea le aposetolo, fia papatisoina o ia. Ua le gata o ia, a o lona aiga atoa. Ua iloa e Litia le faaolataga ma le Keriso manumalo. Ua le gata mo ia lava, toso atu ma lona aiga. Seasea se tinā milionea faapea ni ona uiga. Ma le tinā ua tatala e le Atua lona loto, avatu ai ma lona aiga. Se i faaofi muamua le talalelei i lona aiga, faatoa faasoa atu ai. O le vaega mulimuli o le vaega lea sa faitauina, faatoga mamate Litia ia Paulo ma le aumalaga, mapu maia, mapu mai i maota se i fai se malologa ma se i tausi ia te outou. Aga le tinā ua iloa le faaolataga, ua iloa le talalelei ma ala o le faailoga tagata. Le taumateina, Litia sa faalagolago ai lona aiga, le tamaoaiga o lona aiga i lana pisinisi faatau ie pauli, sa ola ai lana fanau ma lona aiga. Peitai ua avea lenei tinā fai pisinisi ie pauli, fai ma auala e momoli ai le talalelei. Fai ma auala o le faaaogaina o ia e le Atua ina ua tatala e le Atua lona loto, ua mata'u i le Atua, fai ma vae ma lima o le talalelei. E faapea o le fafine lea o Litia, o ia lea na amata le talalelei i totonu o Filipi. Amata le fafine le amanaia, tu ma aga faa-Iutaia. Amata i le fafine faasa ona aoaoina i le talalelei, tu ma aga faa-Iutaia. A o le faailoga lea o le Atua, e le faatuaoia lona alofa. Faailoga lea o le talalelei mo tagata uma, e amanaia ai tagata uma, le afaina po o le a lou tulaga. Samoa e tofu i tatou valaauina eseese mai le Atua, a o se avanoa taua lea mo i tatou uma. Fai mavae ma lima o le talalelei o tatou valaauina eseese e ala i le faamaoni ma tatala o tatou loto mo le Alii. O Ia na te faatonu folauina i tatou i auupega o faiva ma tiute. Tatou te faalagolago ai i le Alii. E le faapea e le taua taui o galuega. O taui o galuega o faamanuiaga na mai le Atua. E a lo tatou punouai ma galulue so o se faiva. E amata mai lava i totonu o aiga. E momoli a tatou feau ma valaauina eseese, talalelei i le faaolataga a le Atua mo le lalolagi. E le faapea foi ua le taua le tamaoaiga, e taua. Ae fai mai na tatala e le Alii le loto o Litia, na saga tumu lea o faamanuiaga ia te ia. Tua foi le tala i le masiofo, tupu o Seepa. Faalogo i le matautia ma le atamai o Solomona. Sau lea o le fafine, fia vaai ma fia mautinoa le atamai ma le mamalu o Solomona. Sau ma le fisigaoa, tele o le mau mea ave a Solomona. Ae ina ua iloa le atamai ma le mamalu o Solomona, ua itiiti mea na ou faalogo ai, mea ua ou vaai i ai. Mai tala a Solomona, ia e ava i le Alii i lou oa ma le faapolopolo o au mea e tutupu, e tutumu ai lea o falesaito. Feosofi foi lau tuugauaina i le uaina fou. Ioe Samoa, tatou tiute ma o tatou faiva, faalagolago i le agaga. O ia foi na te faatamaoaigaina i tatou, e le faatauvaa so o se valaauina e a faaaogaina e le Atua, faaaogaina lea e le Atua o lona mamalu tatou te laei ai. Iesu Keriso lava ia, o le aepauli na lalaga mai i le lagi, tuuina mai i le lalolagi, na faatauina lona soifua e ala le oti ma le tuugamau, ina ia faatauina tatou mai le loloto o le agasala. Ia manuia tele feau ma tiute o lenei vaiaso i le agalelei o le Atua. Amene.